bienvenidos nuevamente a Detrás de la Limpieza Podcast. Estamos muy felices de estar nuevamente acá. Esperemos sacarle unas buenas risas hoy. Hoy venimos con energía, con full energía y vitamina natural. De verdad que estamos agradecidas, chicas, porque bueno, hemos tenido, como se dice, mucha receptividad, hemos recibido muchas historias que nos han hecho reír. Ahorita nos estamos riendo, leyendo y escuchando algunas que bueno, ahorita se las vamos a leer para que las escuchen. ¿Cómo han estado? Comenten, por favor. Necesitamos que comenten cómo han estado, cómo va su semana. Cuenten las historias, de verdad, Yajairita. ¿Cómo estás? Bueno, amor. Bien, un poco agotada, la verdad. Gracias a Dios hemos tenido mucho trabajo. Sí, esta semana hemos estado full. Hemos estado con mucho trabajo, pero gracias a Dios hemos cumplido con todo. Y pues sacando siempre tiempo para todo, tiempo para este proyecto. Y bueno, todo es tema de organización también. Sí, estamos tratando de que todos los miércoles pues tengan su episodio, como se lo hemos dicho. Hoy a lo mejor sea un poco tarde, pero bueno, aquí lo tenemos, aquí lo estamos grabando, sacando el tiempo para que, bueno, esto vaya creciendo, como se dice, poco a poco. Y pues nada, felices, contentas por una semana más, un día más. Hoy trabajamos un rato, mientras que hoy fuimos a un cliente y fue muy agradable, la verdad, porque nos puso el fútbol, sí. En el mundial. Ahorita todo el mundo anda. Estamos en la fiebre del mundial. Es más, estamos grabando este episodio y ahorita nos vamos a ir a ver un partido. Nos vamos a ir a apoyar a nuestro país vecino, sí, Colombia. Entonces, bueno, nada, fuimos hoy al cliente, como les digo, y el señor súper cordial nos dijo, miren, ¿quieren ver el partido? Nosotras sí, y nos puso no vimos mucho en realidad porque pues pero no estuvimos ahí, escuchábamos el gol y así, entonces bueno, como que estuvimos ahí animadas también. Fue buen gesto pues. Sí, ¿no? Sí, estamos ahí metidas en el fútbol también, limpiando, pero sí, estuvimos ahí. Hoy me pasó algo súper gracioso, de hecho, ahí en esa casa, que Milena, que ahorita le vamos a contar la historia. Hoy vamos a contar la historia de Milena. Bueno, pues yo estaba, pues, ¿sabes? Agarré la escoba y me puse como a quitar, porque hay un perrito y hay mucho pelito, y a quitar los pelitos del borde y así como amontonarlos para luego ya pasar la aspiradora bien. Y estaba aspirando iba a aspirar la alfombra de la sala, del comedor y así. Y pues siempre nos ha pasado que a veces, ¿saben? Que se nos olvida alguna herramienta, se nos olvida la escoba. Y si el cliente lo tiene al alcance, pues usamos, ¿no? La escoba de la persona, que es donde se... Ay, y pues Dios. bueno, a mí se me olvidó la escoba. Y yo utilicé la escoba del señor. Y se ha partido la escoba. Entonces yo estoy así barriendo, pero siento que le di como duro, no sé si estaba ya partida, no sé realmente qué sucedió, pero yo estaba barriendo como los pelitos de la alfombra para luego pasar bien la aspiradora, que quedara bien. Y de repente, pues, el cepillo de la escoba me quedó así. Y ella me dice, ¡ay, ya! ¡Ya partido yo la escoba! Y yo, bueno, yo dije, no, ¿y ahora qué hacemos? Pero entonces, bueno, tratamos de encajarla y pues creemos que o ya estaba partida o tal vez es como suelta, así. No sé, o como que encaja, no sé. En fin, fue muy raro. la arreglamos y dejamos de usarla, pues yo fui al carro a bajar nuestra escoba, pero bueno, yo sentí miedo, de verdad. Da mucha vergüenza, pues. Eso pasa cuando uno pues, a veces hace como daño. Da vergüenza usar algo y, cónchale, dañarlo. Sí pasa. A veces también por la pereza, porque entonces Vanessa me dice como que, ay, la escoba se quedó. Entonces yo le digo como que, bueno, usemos la del cliente, usemos la de aquí. Sí, pero la recomendación es que mejor que bajen cada no usar quien, nada. lleven todas sus herramientas, lo que necesiten. A veces uno baja cosas de más, lleva cosas de más, pero es necesario, de verdad, sí, para evitar todo ese conflicto. Bueno, y para entrar un poquito así como ya en contexto, vamos a contarle la historia de Milena y del Pelenque. Ese trasfondo, bueno, viene de una serie de Netflix que se llama María la Caprichosa. Véanla, por favor, todas. Sí, de verdad que se van a sentir muy identificadas las personas que limpiamos. Ella un día me dice, ve esta serie, está muy buena. Yo empiezo a verla. Entonces, bueno, la protagonista se llama María, es una persona que se dedica a la limpieza de casas y eso, y ella pues en cierta parte a veces es muy humillada en esos trabajos. Exactamente. Entonces, bueno, ella y yo siempre echábamos risa de que, ay, María, de que somos María, pues porque como trabajamos limpiando casas, entonces era como que, ay, María, nos identificamos con María.
Luego en la historia entra una jefa, ¿no? Que ella tiene, muy buena, que se llama Milena. Fue buena con ella. Sí, sí, realmente le abrió las puertas de su casa y ella estuvo ahí trabajando por muchos años. Aunque siempre le exigían muchas cosas. Sí, porque, exacto, o sea, pero era porque Milena estaba casada. Entonces el esposo quiso como... Ella lo descubrió una infidelidad, tienen que verla. María lo descubrió y entonces pues él quería como... Y María siempre es así como muy, ¿no? Feminista, muy en pro de la mujer. Sí. Y ella no dudó en, bueno, si pierde el trabajo o no, igual yo le voy a decir que la están engañando. Sí, sí, sí. Y bueno, pero entonces de allí, de esa serie, surge el nombre de Milena. Pero entonces yo le digo a Yajaira Milena, porque y ella parece mi patrona, mi jefa. A veces me dice, ya limpió tal cosa, ya no sé qué. Y yo, uy, Milena, pero cálmate. Y entonces a veces también cuando estamos apuradas, que necesitamos terminar una casa rápido, lo que hacemos es meterle palenque, como dice María, porque en la serie era como que cuando ella quería algo y era muy optimista y quería lograrlo, era como que métele palenque, métele corazón, ¿sabes? Como decir eso. Y pues entonces de ahí nos quedó la cosa de Milena y María, entonces ya saben. María, y yo también a veces le digo Milena, y así. Pero es a través de la serie. Se la recomendamos, de verdad, véanla. Todavía no nos están pagando, por si acaso, no es publicidad paga. Pero se llama María la Caprichosa. María la Caprichosa, San Netflix. Yo no la terminé de ver, la verdad, porque hubo un cambio de personaje y como que, ¿no? Pero véanla hasta el final. Yo sí la vi toda y de verdad que es un buen mensaje que deja, así que se la recomendamos para que la vean. Y bueno, ay no, de verdad que esta semana hemos vivido cosas que yo le digo a Yajaira a veces. Esto es... Anótelas, por favor. Un sub y baja, esto es... Anótelas porque de verdad que es un tren de emociones. Hoy le vamos a contar unas historias que nos enviaron. ¿Es anónima o vamos a ver, o la chica? Vamos a ver. Vamos a leer esta que me llegó ahorita. Nos gusta, nos encanta cada vez que nos llegan historias, de verdad que nos sentimos muy, muy contentas con que estén interactuando con nosotras, porque eso nos da más ganas de continuar. Exacto. Sentimos que, a veces decimos que nos gusta. Primero nos gusta porque para no ser profesionales en este tema, nos reímos y bueno, ya ustedes van a ir conociéndonos poco a poco. Pues sentimos que nos ha gustado mucho, nos sentimos cómodas y el sentir y el ver que están interactuando, que nos están llegando las historias, pues nos da felicidad, aunque esos son nuestros comienzos, pero sabemos que vamos como... Así que bueno, por eso pedimos el apoyo de todas ustedes para que nos sigan, nos escriban, comenten, compartan. Cada like, cada comentario, cada compartido, de verdad, suma mucho a este proyecto. Bueno, voy a con la primera historia y ahorita ponemos la segunda. Bueno, dice: hola chicas, les habla Natalia, soy argentina y vivo en Atlanta. Ya tengo 3 años. Un saludo para Natalia. Natalia, un saludito. Dice, ya tengo 3 años en la limpieza, pero esta no se me olvida. Un día estaba en la cocina de una casa preciosa, organizando unas repisas. De pronto, se me resbala una taza y se rompe. No, Natalia. No, es fuerte. No. Eso nos pasó a nosotras. A nosotras nos pasó. Una vez fui a acompañar a Vanessa a una limpieza y era un departamento muy, muy lujoso. Por ende, hay cosas, ¿no? Costosas que a veces uno no sabe los precios, pero... Y yo partí un vaso. Sí. Color azul era. Como turquesa. Era una clienta. Una colección tenía. Era una clienta que ella, pues, ¿sabes? Tenía todas sus cositas así bien impecables. Sí, muy organizada y de verdad todo muy fancy. Entonces yo estaba lavando platos y es de esa vajilla que es el vidrio muy delgado. Ajá. Se me resbaló, pero, o sea, algo mínimo y se partió. Pues Vanessa se pone así súper preocupada y nerviosa porque, pues, una clienta, ¿no? Un poquito delicada, digamos. Pero ella en ese momento, sí, ella le dijo a la clienta, le dijo, mira, se me partió, ¿dónde te lo puedo comprar? Yo te lo voy a pagar. Y pues gracias a ella, muy amablemente, le dijo que no se preocupara, que son cosas que pueden pasar. Entonces es por eso que a veces también la lavada de platos en la limpieza es delicada, por ese tema. Sí. Mucha gente quiere como que uno lave platos y eso, pero la verdad pues es como contradictorio porque entonces eso puede pasar. Entonces imagínate, el cliente quiere que uno lave platos, pero si tiene cosas costosas, no quiere pagar. Y aparte también es un riesgo para uno de dañar algo, partir algo
y que al cliente le disguste, pero bueno. Así que no laven platos. Sí. Entonces, dice, sentí que me temblaban las manos y el corazón me latía a mil. No, No nos ha sabía pasado. cómo decírselo al cliente. Respiré hondo y fui a contar. ¿Y saben qué? El señor se rió porque vio como mi cara de Los asustada. nervios, claro. Y me dijo que justo esa taza no le gustaba, por lo menos. Bueno, o tal vez hasta se lo diría Como para no hacerla sentir mal. Sí, Como tranquila, también. no me gusta. Dice, me volvió el alma al cuerpo. Terminamos riendo y como siempre la honestidad me salvó. Y esa limpieza terminó con risas. Pues sí, Sí, la verdad sí. Mayormente esto, si pasa algún accidente en casa, es mejor eso, dejarle saber al cliente. Informarle, ¿no? Bien sea por si se molesta o no, pero... Sí, exacto. Pero como afrontar ¿cómo diríamos? Como afrontar, ¿no? El daño, y ya el cliente, pues, al cliente a veces tal vez... Ahí el cliente decide si te vuelve a llamar o no te vuelve a llamar. Sí, pero ¿sabes qué? A veces sí la prenda puede ser, la pieza o la cosa que se dañe puede ser costosa, pero el cliente toma mucho en cuenta la hora de la honestidad. Sí, o sea, eso con sí es esto verdad. está afrontando la Exacto. consecuencia, entonces como que, ok, dejan pasar. Sí, Esto. sí, eso sí es verdad. Y ay, bueno, hoy A mí no dijimos lo de la escoba, hoy. Porque es que realmente yo pienso que era como que de esas escobas que se encajan. Sí, ¿no? yo Como que queremos se porque doblan. es que encajó perfectamente, entonces yo le dije a ella como que no, tal vez es así, y no dijimos nada, pero Pero lo mejor es que diga. es mejor como decir, yo creo Sí, también. lo mejor es que diga. A mí también me pasó una vez en una casa, en una quinta, la señora quería que limpiara tenía como una consola alta, tenía unos jarrones altos y tenía un espejo, pero el espejo no estaba totalmente, Como pegado a la pared. no estaba clavado ni nada, Ah, ok, estaba era como sobrepuesto allí encima como de la cuando usted repisa. lo recuesta. Yo estoy limpiando, están unos jarrones, por ende el espejo no está bien puesto, Claro, no tiene- se resbaló el vidrio, el espejo grande. Yo hice un desastre en esa casa. Sí. Se me vino el vidrio encima, o sea, casi me corto también porque era un Claro, espejo qué grande. peligro. Se me ha venido el vidrio con unos jarrones y bueno, yo no supe ni dónde ir. La dueña de la casa no salió fue la mamá, que en ese entonces era como la que, ¿no? Me dijo así como las instrucciones, como limpia aquí, queremos limpiar, remover aquí, cosas así. Y creo que la dueña estaba descansando, no sé. Pero ella no salió. Salió fue la mamá y entonces, coño, también se preocupó porque de repente en una cortada Sí, o claro. algo, porque era algo grande y vidrios. De verdad que me dio mucha vergüenza. Y lo único que le pude decir fue que me I'm disculpara sorry. y todo, pero ellos estaban claramente que el vidrio no estaba... Claro, o sea, no estaba medio montado. puesto, como que este sale el espejo y yo lo recosté hacia la pared, así. Obviamente que cualquier movimiento de cualquier cosa se puede resbalar. Bueno, ya vimos el ejemplo. Sí, no, es mejor, pues, a veces uno tiene que tener mucha precaución, porque a veces que hay gente también que tiene muchos adornos y muchas cosas. Entonces es todo encaramado, todo, pero bueno. A mí me encanta lo minimalista. Entre más minimalista es una casa, para mí muchísimo mejor. Claro, es mucho más fácil de limpiar. Pero bueno, vamos a poner la otra historia, que esta nos la envía una de las seguidoras. ¿Anónima? ¿O es...? Pues ella no, yo le dije que si quería que fuese anónima, pero igual, pues bueno. Ella se llama Ana Karina y le mandamos un saludo a Ana Karina por esta Gracias, historia. Ana Karina, La por vamos a enviarnos poner su historia. porque está En audio. Entonces, para que la escuchen. Hola. Qué chistosas, de verdad. Qué bueno porque todas guardamos historias. Bueno, te cuento rapidito una historia que yo viví limpiando. Limpiaba con una muchacha cuando llegué aquí a este país, como todas, o como la mayoría, mejor dicho. Ella me manda el máster a esa casa que íbamos, nunca había nadie. La señora siempre dejaba las llaves debajo de la alfombra, los productos y los pañitos para usar, y bueno, chévere, siempre así, ¿no? Un día llegamos, como cualquier otro día, a limpiar, distribuye la muchacha dónde vamos cada una, a mí me mandan al máster, voy yo entrando con mi canasta al máster normal, y cuando yo logro entrar al cuarto, se ve el espejo del baño, y se ve directamente al shower.
y cuando yo entro que veo el espejo, lo que veo es a un señor salir al dueño de la casa en pelotas. No. Y lo vi completito. Yo quedé paralizada, él quedó paralizado. Sorry, oh my God. Yo, sorry. Salgo del cuarto, o sea, mi cara no era normal. Y la muchacha me dice, ¿qué te pasó? Y yo le digo, el señor estaba allí bañándose, estaba desnudo, lo vi todo. Y yo casi que lloro. Y las otras compañeras muertas de la risa, no podíamos reírnos porque habían cámaras. Y ella nos decía, por favor, no se rían, que hay cámaras. Pero claro, todas riéndonos ahí escondidas, ¿no? Bueno. Aquí está el otro. Yo no sé si ese es el tipo de historia que ustedes buscan. Ya va para ponerle otro audio, pero no sé cómo. Pero bueno, aquí para que las compartan con otras y también aprendan a llegar con todo el cambio. Ya, porque falta esta parte. Para hacerte el cuento corto, el señor se tardó para salir, obviamente. Él tenía que salir por la puerta principal, ya un señor mayor. Yo lo que hice fue, porque yo de verdad ya no hallaba dónde irme, la casa tampoco era muy grande, yo lo que hice fue ponerme a limpiar un comedor que tenían ellos allí de solo adorno y me puse a limpiar las patas de la mesa, o sea, de madera, una cosa que no era necesario ni limpiarla, pero yo estaba metida de cabeza ahí porque me daba vergüenza y yo sé que al señor también le dio vergüenza, él no dijo nada, él no pidió disculpas, o sea, él simplemente dio por sentado que bueno, o que no lo vi o que bueno, ni modo, pero a lo que voy es que desde ese día hasta el sol de hoy les enseño a las muchachas que ahora yo tengo, mi pequeña compañía que está creciendo, casa que entremos, espacio que entremos, hello, buenas tardes, hola, así sepamos que la casa esté sola, porque uno nunca sabe. A mí me tocó ver al señor encuerado, mi amor. Yo no sé si ese es el tipo de historia que ustedes buscan, pero bueno, aquí para que las compartan con otras y también aprendan a llegar con todo el escándalo del mundo a una casa que está supuestamente sola. Éxito, chicas, Dios les bendiga. Ay, gracias. Me encantó esa historia y bueno, nos identificamos, de verdad. Me pasó, no lo vi desnudo, pero también el cliente me escribió en una ocasión, él me dice, dejaré la puerta abierta, yo me voy a dar una ducha y probablemente cuando llegues, pues yo estoy en el baño, pero te voy a dejar la puerta abierta del departamento. Yo llego normal y la cocina da como con el baño la puerta del baño y yo llegué, saqué mis cosas y no sé, tal vez a él se le olvidó que yo iba a llegar en cualquier momento y salió en toalla, o sea, él abrió la puerta y tenía así su toalla y fue como que, y yo, me dio mucha vergüenza, yo lo que hice fue voltear la mirada, pero me dio mucha risa verlo así y yo solamente me volteé y él también se empezó a reír y yo que así, y yo así. Bueno, si era viejo, pues. No. Bueno, no puedo dar muchos detalles. Y entonces me dio mucha risa y yo lo que hice fue voltear y su cara también fue como que le dio risa nerviosa, pero... Y ya se metió a su habitación a vestirse, pero creo que es algo muy común porque en nuestro episodio anterior también, ¿no? La historia de aquella mujer que encontraron también saliendo del baño desnuda. ¿Verdad que sí? Es algo eso pasa. De hecho, nosotras tenemos una experiencia también, porque bueno, les cuento, yo tengo una propiedad y hago Airbnb y hago como rentas fijas. Y pues Milena y yo limpiamos las habitaciones, por habitaciones, una casa que tiene algunas habitaciones y se renta por habitación. Entonces, bueno, fuimos a tocarla, o sea, fue como que las personas tienen que salir a las 11 de la mañana y nosotras a las 11:30 ya estábamos ahí, 12 del mediodía. A veces una, depende. Ajá. Pero entonces ya a esa hora ya nosotras suponemos que la persona ya no está ahí. Cuando llegamos y a veces pues por inercia marcamos el código y abrimos la puerta, señores, hay personas adentro. Hemos encontrado. O sea, obviamente porque no tocamos la puerta, sino como que marcamos el código, abrimos la puerta y entramos porque ya suponemos que ya las personas no están. Hace poco a mí me pasó de una pareja y pues fue un error que tuve porque me cayó una reservación, ¿verdad? Y bueno, los muchachos estaban en la habitación y yo les mandé la información de entrada para que hicieran el check-in, la clave y todo.
y ellos obviamente agarraron la habitación. Pero ¿qué pasa? Que yo tuve una confusión y mandé la clave que no era. Le mandé de otra habitación. Cuando me cae otra reserva para esa habitación que yo había acabado de entregar, y cuando todo malísimo, cuando los muchachos llegaron, eran 2 hombres y una pareja que se habían quedado. Y cuando ellos llegaron, marcaron la clave, abrieron y ellos estaban ahí en la habitación. Obviamente ellos de una vez se salieron de la casa y me escribieron, no, mira, ¿qué tal? Y yo, no, de verdad que vergüenza porque les di la habitación que no era, de verdad, discúlpame. O sea, una pena, de verdad fue una vergüenza. Bueno, pero pude resolver y les di otra habitación. Perfecto. Al día siguiente, esa pareja se tenía que pasar para la habitación que les correspondía, porque esa tenía una reserva donde ellos estaban. Y efectivamente así hicieron. Bueno, se pasaron sin ningún problema. Al día siguiente ya se tenían que marchar. Y cuando era la 1 de la tarde ese día. Y no habían salido. Ellos no habían salido. Obviamente por lógica y por sentido común yo pensé que a las 11 de la mañana ellos ya se habían ido, pero yo no toqué la puerta y volví y les abrí la puerta. O sea, 2 veces en la misma estadía. No, fatal. No, terrible, de verdad. Entonces, bueno, eso es muy cierto lo que ella dice, lo que dice Ana Karina, que cada vez que uno llega a un lugar uno debe de tocar, no sé, tocar el timbre, la puerta. Alertar de que como llegué. Por ejemplo, yo siempre toco. Sí. Yo a veces por molestar, yo le digo sleepy, no, por el video ese chistoso de la housekeeping, ¿no? Ajá, sleeping. Entonces, bueno, ahí ya abro la puerta. En estos días yo fui a hacer una habitación y le pregunto a ella que cuál era el código de la puerta. Pero no le pregunté, como que ya se fueron, revisó en la aplicación, nada. Y yo abro la puerta, no había huésped, pero sí estaba el gato. Y pues habían como sus pertenencias. Entonces, lo que yo abro la puerta, sí me quedé como, y cerré. Y yo digo, nos confundimos de habitación. Y ayer también me pasó lo mismo. Tenía un muchacho hospedado y ya era como las 2:30 de la tarde. Y él estaba fundidamente dormido. Y yo marqué, no toqué, volví a marcar y pues ahí lo vi durmiendo ahí plácidamente. Ay, Dios. Y cerré la puerta con cuidadito y solo le envié un mensaje y por favor necesitaba limpiar la habitación. Pero de verdad, o sea, esas son cosas que suelen pasar. Pasa mucho. Y bueno, ya aprovechando, para todas aquellas personas que quieran venir a Austin, ya saben que tenemos hospedaje, tenemos habitaciones, estamos a la orden por acá. Si quieren venir a conocer esta ciudad y no conocen a nadie, aquí nos tienen. Podemos a nosotras y nos podemos reunir. Podemos hacer una reunión de limpiadoras, las personas que quieran venir, y les podemos ofrecer también el hospedaje. Y pues, si quieren conocer la ciudad, podemos dar también un mini tour. Sí, correcto. Así que ya saben, si quieren hospedaje, tienen amigos, tienen familiares, está súper céntrico, está solo como a 10 minutos del aeropuerto. Unos 7 minutos del downtown, entonces esto tiene muy buena ubicación, así que no duden en contactarnos si quieren venir a conocer esta ciudad, que por cierto es muy bonita, yo siempre la recomiendo. Yo he estado por varias... Amamos Austin. Yo he estado en varios estados y todo, y sí, me ha gustado, cada estado tiene su encanto, pero me quedo aquí, me gusta. O sea, como que la energía de las personas aquí es muy bonita. Sí, la ciudad es muy bonita, ¿no? Como que no se siente muy acogedora. Sí. Bueno, y para finalizar, vamos a mandarle saludos a nuestras seguidoras, porque de verdad que cada una, o sea, hemos tomado en cuenta cada una de nuestras seguidoras, porque sin ustedes esto no es posible. Entonces, bueno, vamos a empezar mandándole saludos a Tatiana, dice Tatiana Becerra. También queremos mandarle un saludo a Ruki. Creo que es como una empresa, Ruki Clean Service. Qué bueno que las empresas estemos llegando a todas las empresas. Correcto. De verdad. También un saludo muy especial para Hidalgo, o Parra, no sé cómo será, para Hidalgo. Como Farah. Ajá, como sí, a un nombre árabe, ¿no? No sé. Farah, algo así. Bueno. Para Janet, para Paula Andrea, para Caro, para Ana Marcela Lazo y para Viviana Rachlin. Un saludo, de verdad que mire, chicas, de verdad ustedes no saben lo que vale que ustedes nos sigan, que ustedes comenten, correcto, que nos manden las historias, que todo el tiempo, cada vez que nosotras publiquemos, que nos apoyen, o al menos así sea, que nos manden un corazón, un like, un comentario, cualquier cosa, realmente para nosotras es muy valioso, porque pues
empezamos este proyecto y bueno, está creciendo y nosotras estamos así como se dice sorprendidas porque hemos tenido mucho apoyo pues de la comunidad de las limpiadoras, por así decirlo, ¿sí? Sí, total. Esto. Yo Sí, me de siento verdad. feliz con Y este proyecto. nos gusta mucho y bueno, cualquier cosa que ustedes quieran, pues... A veces queremos como hacer un poquito más de cosas, pero vamos poco a poco. Sí, exacto. Y por ejemplo, Pero- cada historia y cada comentario que ustedes quieran, envíenlo. Esto es como un espacio seguro que no vamos a divulgar su identidad si ustedes no quieren, obviamente. Si quieren hacer cualquier tipo de Correcto. comentario, lo que ustedes quieran, ya saben. Así que bueno, esto ha sido todo por el día de hoy, este episodio que nos hemos reído bastante. Espero que les guste y por favor véanlo hasta el final. Comenten, compartan y mándenos sus historias. Así Bueno. que nos despedimos. Y esto fue Detrás de la Limpieza Podcast. Bye. Bye.